Hi everyone, welcome back to the channel. So today in this video, I am going to share the one good opportunity with you guys. So the Tata Group has launched the free scholarship for you. So इसमें आपको on the basis of your application only you will get the benefit of this scholarship. इसके अलावा इसमें कुछ भी एग्जामिनेशन नहीं है एंड द ओवरऑल प्रोसेस इज टोटली गोइंग टू बी फ्री. इसमें सिर्फ आपका एक ऑनलाइन इंटरव्यू कंडक्ट होता है एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट द कैंडिडेट्स विल गेट a shortlist call. So here on Buddy4Study portal you can see this scholarship is available. The Tata Capital Punk Scholarship Program. ये जो initiation है that has taken by the Tata Group to support the students who are financially weak. So this scholarship is available for the students who are studying in 11th, 12th, in diploma or in the general graduation. Now coming to the eligibility criteria for 11th, 12th students. So first is अगर आप 11th and 12th में हो so you can apply for this scholarship. Second is आपके 10th में minimum 60% और above marks होने चाहिए. Third is your family income should not be more than 2.5 lakhs rupees. Fourth is आप टाटा कैपिटल एंड Buddy4Study के एम्प्लॉयज़ के चिल्ड्रन नहीं होने चाहिए. Fifth is you should be an Indian national only. Now coming to the benefits, then you can get the 80% ट्यूशन फीस और 10,000 रुपीज़ जो भी अमाउंट लेस है वो आपको मिलेगी. Now coming to the eligibility of general graduation and diploma students. So in that first is अगर आप बीकॉम, बीएससी, बीए और डिप्लोमा पॉलिटेक्निक कोर्सेज कर रहे हो फ्रॉम द रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया देन यू कैन अप्लाई फॉर दिस स्कॉलरशिप. सेकेंड इज़ अगर आप ग्रेजुएशन में हो तो आपके 12th के मार्क्स 60% और अबव होने चाहिए. थर्ड इज़ योर फैमिली इनकम शुड नॉट बी मोर देन 2.5 lakhs रुपीज़. फोर्थ इज़ आप टाटा कैपिटल एंड Buddy4Study के एम्प्लॉयज़ के चिल्ड्रन नहीं होने चाहिए. एंड फिफ्थ इज़ यू शुड बी एन इंडियन नेशनल ओनली. सो इफ़ यू टॉक अबाउट द बेनिफिट्स देन इसमें आपको जो स्कॉलरशिप रहेगा देन यू कैन गेट द 80% ऑफ ट्यूशन फीस और 12,000 रुपीज़ विच एवर द अमाउंट इज़ लेस. If you are in first year, second year and third year, then also you can apply for this scholarship. इसके अलावा अगर आपने और कोई स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया है बट इफ़ यू आर नॉट टेकिंग द बेनिफिट ऑफ दैट स्कॉलरशिप देन यू आर एलिजिबल टू अप्लाई फॉर दिस स्कॉलरशिप. और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन में हो एंड यू आर वॉचिंग दिस वीडियो सो दिस स्कॉलरशिप इज़ नॉट फॉर यू गाइज बट यू कैन चेक द अनदर वीडियो LIC स्कॉलरशिप करके है सो यू कैन चेक दैट वीडियो. दिस स्कॉलरशिप इज़ अवेलेबल फॉर यू गाइज. Now coming to the documents required for this scholarship. So first is photo identity proof, second is your passport size photograph, third is your income proof, fourth is proof of admission, fifth is your current academic fee receipt, sixth is your bank account details, seventh is your previous academic mark sheets or grade cards, and eighth is disability or caste certificate if required. Now coming to the selection process. So first is initially shortlisting is done on the basis of academic merit and financial background. Second, telephonic interview is conducted and on that basis the candidates are shortlisted. Third, final interview by a selection committee is done and on that basis the finally selected candidates list is done. In this scholarship 50% seats are reserved for girl students. If we talk about the renewal of this scholarship then each year you need to apply separately. अगर आप इस साल अप्लाई कर रहे हो then you can get benefit in this year only. Now coming to the application of this scholarship. So first you need to create the account on Buddy4Study portal. Then you need to start with the application. You need to fill up with all the details and then submit it. The last date of scholarship is 15th of November. So if you are eligible do apply for this scholarship. और if you know someone कि जो ये scholarship के लिए eligible है then you can share this video with them. The link I am sharing in the description box. You can check with that also. If you have any questions related to this then you can let me know in the comments. Thank you for watching the video. Do like the video and subscribe the channel.